Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Büün studiyamızda Kazayak küüyündän musaafirlerimiz, Subkuşma Luygugutsa intellektual çalışmaların oyuncuları, Şaverma komandası, angısı bu günnerdä milli çempionatında üçüncü eri kazandılar. Birkaç yıl sıravardı onnar aktiv hem başarılı çalışêrlar. Tezlä dä regional çempionatında intellektual oyunnarında güreşeceklär. Karşılarım musaafirlerimi: Sofiya Fazlı, Aleksandr Kol hem dä Vladimir Topal. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun, siz dä çaardınız bizi. Gerçektän ilerdän sizi kutlêêrım bu gözäl başarılarlan. Emoţiyalar için, hazırlanmaklar için, elbetki, büün konuşacez sizinnän, isteerim, ama ilktän birazcık tanıştırasınız bütün komandanızı, çünkü komandanın bir paycazı sade burada. Buyur, пожалуйста, Vladimir. Biz geldik buraya üç kişi, ama bizim bütün komandamız altı kişidän. Bizim te biz Saşa, Sofiya, bän. Var taa Nikita Kuyucuklu, Kalak Akim, Kalak Saşa, te o bizim komandamız. Bütün altı kişi, hepsimiz. Gözäl. Bilersiniz, gerçektän kutlêêrım, elbetki, hepsini, bütün komandayı, kim yardımcı oldu sizä, kim çalıştı, ani ölä üüsek uura kalkınasınız. Hem dä çok sevinerim, ani ölä başarılı sizin oyunnarınız, ölä başarılı sizin çalışmalarınız. Sevinerim, ani Gagauziyanın var ölä evlat boyları, kim temsil eder Gagauziyayı ölä üüsek uurda, çempionatlarda, türlü yarışmalarda. Hem dä halizdän o uşaklar, ölä deyecäm, kim küüdä yaşêêr, kim küüdä çalışêr, kim küüdä üürener. Çünkü kimi zamannarda deerlär, ani küülerdä yokmuş neylän zanaatlanmaa, ölä, ani gençlär sıkılêrlar, varmış ölä bol zamannarı, bilmeerim, ne yapmaa. Var mı iş küüdä? Var nicä söleyim, ani kim isteer, o bulêr, в любом случае. Как бы küüdä pek gidilincä büük kasabalarda, но всё равно kim isteer, bulêr. Bilerim, Vladimir çok yıl zanaatlanêr muzıka uurunda. Üürenersin bobannan hem dä senin yakın insannarınnan üürenersin, zanaatlanêrsın. Sofiya, bilerim, sän dä, ani oyunnara gidärdin. Neylän zanaatlanêrsın küüdä acaba taa? Okuldan kaarä? Şindi hazırlanmaa gider ekzamennarä. Ama недавно. Diil çoktan? Diil çoktan halk oyunnarını oynadım. Ne gözäl. Ani ölä çok-çok boş zaman yok. Var neylän zanaatlanmaa. Aleksandr, Aleksandr sport uurunda. Elbetki, ilk uura biz koyêrız okulu, üürenmäk. Neçinki biz lääzım verelim bakalavrı. Üüsek uurda lääzım verelim onu. Sora bulêrız. Bulêrız vakıt sportlan zanaatlanmaa, evdä iş başarmaa. Savaşêrız etiştirmää hepsini. Hem hepsindä savaşêrız yapmaa, göstermää büük uurlar. Gösterersiniz, elbetki, küüdä dä çok işlär var. Ama nicä dedi Vladimir, var kana haves, ozaman işlär dä olêr başarılı, gözäl. Kazandınız üçüncü eri milli çempionatında. Nesoy duygular, isteerim paylaşasınız, nasıl oldu hazırlanmaklar? Kimdän başlayacez? Vladimir, sendän, hadi bakalım. Hazırlandık biz, var nicä söleyim, pek islää. Raz aldık üçüncü er bu nesedä. Hazırlanmaklar geçärdilär bizdä çoktan. Diil ani olsun ölä kısadan, biz çok yıl уже oynêêrız bu oyunnarı. Ama şindi açan 12-nci klasa geçtik, biz genä taa çeketmedän başladık hazırlanmaa, ani уже bu yıl almaa taa üüsek erleri. Da biz uroklardan sora kalardık, bizim bütün komandaylan, как бы, savaşardık geçmää igraları, platnıy igralar var, hepsini geçersin, повтор geçärdik, ani, как бы, taa sınaşmaa bu igralara da, açan уже gidecez konkursa, taa duymaa kendimizi bol. Sofiya, senin duyguların nesoy acaba? Ne kadar seni meraklandırdı bu er, bu üüsek er? Nicä Vladimir söledi, biz dokuzuncu klastan başlayarak oynêêrız, katılêrız hep iniţiativalara, angısını hazırlêêr intellektual oyunnarın asoţiaţiyası. Hem isteerim sölemää, ani şindi все игры я сравниваю с нашей первой игрой, когда мы прошли в финал. И Это, наверное, были самые непередаваемые эмоции. Bana deyni üçüncü er pek önemli. Neçinki biz çok çalıştınız. Çok çalıştık. Hem очень много проигрышей у нас было. И сейчас, когда спустя долгое время мы снова смогли показать, что мы можем, это вдвойне приятно. И ощутить вот этот вкус победы после стольких проигрышей, мне кажется, намного приятнее, чем каждый раз побеждать. Всё же это опыт. Elbetki, elbetki. Aleksandr, ne lääzım komandaya, ne lääzım herbir pay alana yapsın, deyni gözäl çıkışlar olsun, deyni bu soruşlara cuvap vermää? En ilk lääzım olsun командный дух. O en önemli. İkinci, lääzım hepsi çemrek cuvap etsin, versin kendi cuvaplarını, ne düşüner, ne biler. Da bundan sora biz toplêêrız bir cuvap. Da vereriz, yazêrız onu orada, yapraklara yazêrsın cuvapları da yazêrız. Da hepi kayıl olêr o cuvaplan, ani o taa uyêr orayı. Da çıkêr bizim cuvaplar dooru. Siz komandanızda nasıl rolleri erleştirersiniz? Kim deer, ani te bu dooru soruş? Yok mu ölä, ani, Yok ölä, ani kimsey taa yukarıda, kimsey taa aşaada. Bizdä hepsi bir uurda, hepimiz biri-birinin sovetvotsuz olêrız da, ani hep önemli, ani kimsey utanmasın sölemää, neçinki olar da ölä, ani kimsey utanêr, ama именно te o cuvap. Dooru. Da. Herkezin var te o soruşlar, angısını o te taa çok biler. Herkez var ölä, angı soruşu bän bilmeerim, var angı soruşu öbürlär bilmeerlär. A var kim te söleer точно, te bän bunu уверен в этом. Bilerim. Da, biler, da. Gerçektän. Da. Kim, angı temada, angı tematika, angı uurda var da sölärsiniz, Vladimir, sän angı uurda en kaavi kendini duyarsın? Конечно, muzıkada. Даже açan oldu bizdä burada Gagauziyada полуфинал. Oldu birkaç soruş muzıkaylan связанный, как бы, bän açan bilerim o soruşu, ani bän hazırım. Bän 100% cuvap ederim. Sofiya? Bän sanêrım, ani bän herbir taraftan biraz bilerim, ama var bizdä ölä участники, которые очень хорошо знают историю, очень хорошо знают мифологию, что тоже нам очень сильно помогает. И очень важно быть с широким кругозором. И у нас собрались именно такие люди. Hem dä önemli gerçektän hazırlanmaa, ama Aleksandr da isteer eklemää, angı tema sana taa yakın, angı temada sana taa kolay soruşları bulmaa, açıklamaa. Taa kolay logikaylan baalı soruşlara cuvap ederim. Neçinki istoriyayı bän o kadar islää pek bilmeerim. Var kim taa islää biler bizdä, ona okuyêrlar çok mifologiyaylan ne baalı, istoriyaylan, bütün dünnenin istoriyasından, Moldova istoriyasından. A bän te var soruşlar, neredä lääzım именно soruşta cuvabı bulmaa. Te orada savaşêrım dooru cuvap vermää. Ne taa sizi birleştirer te dost olarak, üürenicilär olarak, ne birleştirer sizi? Ölä, ani şakalar geçer mi? Çünkü oynarkana evdä, nicä deerlär, trenirovkada, ölä mi? O başka biraz. Ama toplandıykana şansora yarışmada, burada lääzım bütün kuvedini toplayasın, bütün fikirlerini ölä, ani daalmayasın. Ama burada sanêrım ki, biraz da şaka lääzım olsun, çünkü biraz bollatmaa atmosferayı, ölä mi? Açan gideriz oyunnara, orada da biz savaşêrız, unutmêêrız, ani lääzım şaka sölemää, unutmêêrız bunnarı. Neçinki salt düşünärkän, sän ölä dooru cuvap da verämeyecän. A şaka varkana komandada, sän taa bol duyêrsın kendini, duyêrsın kendini nicä evdä. Da sıkılmêêrsın o atmosferadan, ani oyunda da. Da, hem dä söleyecäm, ani biz şakalaşêrız diil sade kendi komandamızın aramızda, ama öbür komandalarlan da biz çoyunnan uje tanışêrsınız, elbetki. Tanışêrız, onnar deyni uje diil bir kerä onnarlan buluşêrız разные игралда. Da onnarlan da lafederiz, şakalaşêrız, hepsinin bulêrız naşey lafetmää. Nicä Saşa söledi, nicä evdä kendimizi duyêrız. Da. Ne kadar önemli bu yarışmalar, ölä, ani bütün Gagauziyanın uşakları bir erdä toplanêrlar da paylaşêrlar kendi bilgilerinnän, kendi talantınnan, ölä mi? Da, pek önemli bu. Ölä. Dediniz, ani çok yıl sıra vardı siz oynêêrsınız, siz yarışmalarda çalışêrsınız, katılêrsınız yarışmalara. Ama annadık, ani kazandınız üçüncü eri. Nesoy, ölä beklärdiniz mi? Nasıl emoţiyalarınız? Emoţiyalar, koneçno, islää. Biz beklärdik bunu, biz ожидать edärdik, deyni biz çok hazırlandık, уже настрой был только на победу. Biz burada Gagauziyada açan oldu polufinal, biz aldık ilk eri. Da annadık, ani biz var nicä, da var nicä alalım orada da. Kuvet, birlik var, ileri dooru gitmeli. Elbetki. Ama сколько бы мы ни играли, мы до финала доходили всегда. Но никогда не было такого, чтобы мы именно в финале занимали какое-то место. И в этот раз тоже была такая мысль, что, ну, возможно, мы не пройдём, но всё же мы здесь, это уже хорошо. И когда озвучили то, что вот «Шаверма» третье место, у всех, наверное, мозг взорвался. Elbetki, bu yılın biz 12-nci klas, başka biz bu oyuna gidämeyecez. Gidecez üürenmää, kim universitetä, kim nereyi gidecek, da biz uje toplanamayacez burada. Da biz uje sıktık kendimizä, ani biz lääzım bu yıl çempion olalım. Çempion olalım, ani lääzım alalım er, kabledelim. Açan oldu bizdä burada üülen tarafında ilktän отборочный tur. Biz gördük, ani biz var naş gösterelim, biz ilk eri aldık, birinci er. Sora düşündük, ani burada birinci aldık, finalda da lääzım alalım birinci, ikinci ya da üçüncü er. Dördüncü erlän biz evä dä lääzım gelelim. Da sıktık kendimizi, da kısmet bizim taraftaydı. Açan var bilgilär, açan var ölä ii, gözäl neetlär, ozaman başarılı olêr çalışmalar. Elbetki. Kayılım. Kayılsınız. Bilerim, ani var soruşlar, kimä kolay vermää cuvap, var soruşlar taa zor. Var mı şindi aklınızda o soruş, angısına zor açtınız, ama bitki momentta bekim buldunuz onun cuvabını? Ölä bekim açıklayıcınız var mı? Ölä bekim soruş, ani bitkidä dooru verdik, onu tutmaz aklımızda, ama vardı bir soruş, angısını biz yazdık. Vakıt bitti, bizdän aldılar yapracıı, a bizä sora geldi aklımıza, ani biz başka cuvap dooru. A biz yazdık dooru. A, olêr ölä dä. И именно эти 100 баллов отрывали нас от второго места. Da. Ama cuvaplar vardı. Kimär kerä ölä 2-3 sekund, 1 sekund etmeer, ani olasın tarayıcı, ama deerim, hem dä belli, ani koydunuz kuvedinizi. Vardı birkaç soruş, vardı, ani yapracıkta verdik, a cuvabı sora biz geldik aklımıza, ani dooru, a onu dooru yazaydık, o ancak ilk dä eri alalım. Bizdä ilk erdän salt 200 bal. 300. A, 300, 300, 200 orada отрыв. Açan komanda çok çalışêr, bakêr, taa ii olsun, taa ii becermeklerini göstersün, ama neysä birazcık bekim etmeer, te o sekundlar birazcık etmeer. Bu momentlär sizi battırmêêrlar mı ya da taa üüsek uura kaldırêrlar, ani yok, biz lääzım gösterelim kendimizi, yok, biz lääzım gösterelim, çünkü biz bileriz. Ne ilham verer sizä acaba? İlham verer bizä o, ani göstermää te kendimizi bitki yıl, biz liţeyda, okulda biz bitki yıl başka oynamayacez bu igraları da, te bu, naverno, samıı çok verer ilham. Deyni, как бы biz çok oynadık da hep istärdik taramaa üüsek erleri da, bu yıl oldu ölä şans. Oldu. İlham verer bizim üüredicilerimiz dä. Bizim üüredicimiz Yuliya İvanovna bizimnän gelämedi finala, ama evdä, okulda bizim için çok болела за нас. Da. И sanêrım, ani onun desteklän biz kazandık bu eri. Sayêrım, ani biz lääzım olalım örnek bizim okula. Biz en büük klas okulda. Hep lääzım görsün, ani te bizdä var, üüsek uurlarda biz alêrız, pay alêrız. Da onnar da lääzım savaşsınnar, istesinnär hep ölä büük ilk erleri kabletmää. Diil üçüncü, biz üçüncü o islää, ama onnar lääzım ilk olsunnar. Bana önemli, nasıl o kablettiniz o emoţiyayı, o moment, açan annadınız, ani üçüncü er sizin. Ne kadar, ani emoţiya, ani biz gelecez Kazayak küüyünä, bizi karşılayaceklar, nasıl karşıladılar çempionnarı? Karşıladılar pek ii, как бы hepsi sevindi, bizim komandadan, bizim okuldan da hepsi sevindi. Üüredicilär dä, üürenicilär dä hepsi поддерживать. Analar, bobalar da, elbetki, onnar ilk dostlar. Onnar. Finalda, açan portret çekärdik, bän anama, bobama yazêrım. Saşa oradan gülümseer. Bölä emoţiyalar, onnar çok-çok vakıda kalaceklar sizdä, elbetki, bütün okulunuzda, küüyünüzdä, bütün sizin aylelerinizdä dä. Çünkü ana, boba seviner, ani benim dä uşaam o kadar çalışmış, o kadar üürenmiş, o da taa üüsek uurda respublikaya çıktı, gösterdi kendi bilgilerini, bütün komandanın bilgilerini. Можно сказать, у меня даже папа шутит. Я папе когда писала: «Пап, у нас вот из 12 тысяч человек у нас третье место». Папа говорит: «Вам бакалавр не выдают там сразу». Bakalavr vermeerlär, ama ileriyä dooru var neyä çalışmaa, var neyä gitmää da herzaman da üüsek uurda olmaa. Da, bakalavrda da lääzım üüsek uurda olmaa, neçin ki o pek bir, da, o bir пропуск в жизнь. Onu lääzım vermää. Soruşlar hazırlanêrlar, elbetki. Ne kadar sizä deyni onnar çok mu zor, normal mı, nasıl onnar sizä deyni koyulu? Nu, var türlü-türlü soruşlar. Var açan kolay da, var açan taa zorca, var açan ölä. Da savaşêrız bulmaa, как бы, hepsinä, ne da zor olmasa, savaşêrız bitki sekundada, ne düşüneriz, советоваться olêrız, ani cuvap etmää o soruşlara. Но очень интересная формулировка у них вопросов. И даже есть такой бланк для подсчёта ответов. И там внизу есть квадратики, где ты указываешь, понравился тебе вопрос или нет. И на основе этого потом Ассоциация интеллектуальных игр рассматривает наше мнение и создаёт уже другие вопросы, которые, возможно, будут легче для нас. И var mı çok ölä nasaatlar, angı soruş, bekim, zordu, kolaydı, ani sizä deyni, sizin uurunuza, ya da hepsi? Soruşlar, savaşêrız hepinä cuvap etmää. Bizä deyni, bilmeerim, var mı ölä, ani zor, ani gelin, var zor, ani datalar var, da onnarı lääzım dooru... Хронологияya görä. Da, dooru poryadokta onnarı lääzım koymaa. Var ne zaman orada şaşırlanêrız. Ama ölä, bilmeerim. Ölä çok zor soruş yoktu. Ne söleyecän taa, Sofiya? İstärdin taa eklemää bir şeylär? Taa çoyu soruşlar bizä kolay. Kolay. Kolay, açan komandada var birlik, dostluk, annaşmak, ne kadar lääzım çalışmaa, ne kadar lääzım geçirmää bu hazırlanmakları, ani bölä üüsek uura kalkınmaa. Bilmeerim, var mı sölemää, biz oynêêrız bu oyunnarı 4 yıl. Nu, te 4 yıl içindä te ilk sefer biz finalı alêrız, üüsek er. Наверное, где-то bölä 3, 4 yıl lääzım hazırlanmaa hem dä tutmaa kendini, ani almaa üüsek er. Bu oyunnar için neredän annadınız, neredän haber geldi, ani var bölä, geçiriler bizdä bölä, Gagauziyada bölä intellektual oyunnarı, yarışmaları? Neredän? Nicä bileriz, 2020-ci yılda pandemiya geldi bizä. Da İntellektual oyunnarın asoţiaţiyası hazırladı proekt «Dialogika», angısında pay aldılar bütün Gagauziyanın üürenicileri. В этом проекте они нас осведомляли о том, как вести себя во время пандемии, были вопросы, связанные с ней. И именно вот тогда мы впервые приняли участие, именно тогда вот мы впервые прошли с полуфинала в финал. И с тех пор, наверное, мы вовлекаем и учеников помладше, даже родители у нас вовлекаются. Nasıl? На 8 марта мы организовывали игру «Женская логика», потом местную власть тоже привлекали. Команда была с примарии, команды были с садиков и наши внутришкольные команды. Вот, расширяемся. Ne gözäl, ani siz hem pay alannar gibi çalışêrsınız, hem dä kendiniz dä kurêrsınız. Kendimiz dä kurêrız o igraları bizim okul içindä, savaşêrız göstermää küüyün yaşayannarına da, ani var bölä oyunnar hem dä interes. Hem savaşêrız en küçükleri almaa, beşinci klastan başlayarak. Ani после нас, чтобы тоже оставить достойную смену. Onnarlan da hep dersleri mi geçirersiniz? Nasıl gider bu baalantılar, nasıl gider bu trenirovkalar? Aleksandr, açıklayın. Nu, küçüklär onnar seslärlär. Seslärlär, ama onnar taa çok kendi onnar üüredicisinnän geçerlär barabar. A bizim komanda, salt biz toplanêrız da, bizdä taa zor soruşlar, küçüklerdä taa başka soruşlar. Açan te küüdän çaarêrlar insannarı, te incä dedilär, 8 martta olduydu. Orada insannar kendi komandalarını toplandı da, onnar kendileri cuvap etti. Bilmeerim, biz onnara karışmadık onnarın işinä. Biz Ama siz örnek gibi hepsi komandalara, çünkü onnar da bakarak sizä, sizdän dä üürenerlär, ne lääzım, ne kadar lääzım, ani taa toplu olmaa, taa korkmamaa kendi bilgilerini göstermää ölä o momentta, açan lääzım. Biliner, ani herbir yarışmanın var kendi etapları, seçim etapı, yarı final, final. Nesoy etap sizä deyni en zordu? Наверное, финал. Финал en zor. Нет, мне кажется, нет. Ну, чисто моё мнение, мне кажется, самый сложный этап был, когда выбирали команды именно вот со всей Молдовы, с каждого региона по одной, с каждого района по одной. И действительно есть очень достойные команды с Чадыр-Лунского района, с которыми мы встретились на полуфинале. На полуфинале гагаузской игры. И они нас немножко опередили, но для Супкушмулу и Гугуцы, конечно, первое место взяли мы и прошли дальше. И мне кажется, этот этап самый сложный, потому что всё же больше сильных команд тогда встречается. İi gider o insannara, sanêrım, kim, ani çok hazırlanêr, ani isteer olmaa en ii, ölä mi? Elbetki. Elbetki. Hazırlanmadan da yok nicä üüsek erleri kabletmää, neçinki lääzım hazırlanmaa в любом случае. Ama bän sayêrım, ani final da çok zordu. Neçinki finalda taa az komanda, hem dä o komandalar hepi geçti finala. Biz göreriz, ani onnar da çetin komandalar. Kuvetli komandalar da, güreş bizdä olacek orada çetin. Nesoy komanda var, nasıl ölä sölärsiniz, ani çok, çok gözäl gösterdi kendi bilgilerini, ölä taa bekim toplu, bekim ölä deyim, akıllı da, sanêrım ki, hepsiniz akıllıysınız. Bekim, ani etmedi bekim nesoy momentlär. Finalda. Bilmeerim, bän düşünerim, ani komanda, ani gösterdi kendi bilgilerini, o te onnar, kim aldı birinci er, neçinki onnar iki yıl poдряд onnar alêrlar ilk eri. Ama komandanın adı Novatorı. Onnar genä üüsek uur alêrlar ikinci yıl da, yakşı annamaa, ani onnar çetin, çetin komanda. Da. Sizin komandanız, ölä interesli bir adı var. Şaverma. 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 Kim seçti bu ölä bölä gözäl bir adı, şaka bir ad, isteerim biraz açıklayasınız. Bu çıktı şakadan bir ad, lääzımdı düzmää komandanın adını, taa te açan çekedärdik oynamaa te o yıllardan. Bu şakadan kimsä dediydi şaverma, şaverma. Da ölä dä kaldı şaverma. Bizdä emblemada genä şaverma var. Da hep açan gideriz oyunnara, biz emblemaları koyêrız. Da hepi görer, a, şaverma, gülerlär bizä. Hem hepi dä tanıyêr, uşak bizim emblema açan görerlär, tanıyêrlar. Polufinalda bizi gülärdilär, ani şaverma, şaverma, ama finala geçtik biz, a onnar geçämedilär. Gözäl. Şaverma bu şaurma. Da. Ölä mi? Şaurma, evet. Şaurma hepsi gençlär bilerlär, beenerlär. Çünkü hemen aldın, hem koşêrsın, hem bir erdä bekim üürenersin, bir şeylär bakêrsın, ama hem buradan da iyersin, ölä bir, onuştan da ölä, nasıl deyim, ölä sizin gibi kızgın üreklär, kızgın cannar, onuştan da bekim bölä, ölä bir hem şaka, hem dä lääzım ölä bir iş, ölä mi? Ölä. Ölä. İsteerim ölä bir teklif mi yapasınız gençlerä, ani katılsınnar mı, korkmasınnar mı, kendi bilgilerini göstersinnär mi, kendi bu yarışmalara katılsınnar? Ne deyeceniz gençlerä, ne deyeceniz taa küçük yaştan uşaklara ya da bekim sizin akrannarınıza, lääzım mı bölä? Taa küçük uşaklara ani söleyim, ani korkmasınnar, oynasınnar. Neçin pek interes, şannı bu iş. Sän gezersin bütün Moldovada, oynêêrsın, tanışêrsın öbür komandalarlan, çok ii znakomstvolar olêr. Glavnıy korkmamaa hem utanmamaa oynamaa. Bizim okulda, dopustim, biz dä çekeriz küçük klaslardan da uşakları da, onnar uje taa sınaşık. A öbür uşakları da lääzım tölä sınaştırmaa, ani oynasınnar, korkmasınnar. Halizdän dä bakarkan, ani çalıştınız bir yıl, ikinci, üçüncü, halizdän dä bakarkan, sizä şansora nasıl çempion, sanêrım ki, bu da verer uşaklara ölä kuvet hem ilham, ani biz dä var nasıl olalım. Ölä mi, София? Хочу сказать, что у нас дети, шестиклассники, расстраиваются, что у нас был внутришкольный этап, и шестиклассники очень сильно расстроились, то, что они не смогли пройти дальше. Но мы им говорим, что вы ещё вырастете, вы ещё много нового узнаете, да. Нам тоже не пришло всё сразу. Поэтому ellerini brakmasınnar. Gelecek. Te dooru Sofiya söledi, ani uşaklar var te küçüklär, onnar, biz dä küçükkän küsärdik te, şindi onnar da küserlär, gücenerlär çok. Ama isteeriz sölemää, ani te lääzım gücenmää. Biz dä 4 yıl podrâd, biz dä te alamadık, te bu yıl biz aldık eri. Lääzım taa çok kuvet vermää, sora lääzım taa çok bölä oyunnara gitmää, участвовать etmää orada lääzım. Da hep nezaman sä olacek. Kuvet çok koydun, hep rezultat hep olêr. Hem Евгений Поляков, президент Ассоциации интеллектуальных игр, на каждой игре говорит: «Ребята, которые не пройдут сегодня дальше, вы ни в коем случае не проиграли. Вы сегодня победили, потому что вы возьмёте с собой опыт». Да. Bu laflar gerçektän nasıl bir büük nasaat. Bu lafları var nasıl hepsinä söläsiniz herzaman, kim eni başladı, kim başlayacek, ani kimsey korkmasın kendi kuvedini göstermää. Bu gerçektän çok lääzımnı bir moment. Çünkü sizin gibi, genä söleyecäm, ani tarattınız, tarattınız, sora da nicä deerlär, fırladınız, ölä mi? Ani oldu istedikleriniz, hem başarılı oldular. Da, kayılım. Bilerim, ani bu günnerdä hazırlanêrsınız şansora taa bir yarışmaya, intellektual yarışmasına, o baalı avtonomiyanın 30-uncu yıldönümündän. Nasıl gider hazırlanmaklar, hem bu da sizä ne kadar önemli, ne kadar paalı? O da genä önemli, neçinki o bütün Gagauziyanın üürenicilerin arasında bu oyun. Da orada da biz lääzım gösterelim kendimizi üüsek uurda. Hazırlanêrız da, как бы, как обычно, genä жёстко. Savaşacez en üüsek uurda. Moldovada aldık üçüncü er, a Gagauziyada biz koyduk kendimizä neet, ani biz lääzım alalım birinci er. Gösterelim, ani Kazayaktan uşaklar birinci er isteer. Birinci er alır. Ko ölä dä olsun, neet koydunuz, çalışmalarınız başarılı olsunnar. Komandanız da bölä toplu, dostlukta ileriyä dooru da çalışsın. Gözäl. Taa isteerim söleyim, ani gözäl başarıların, nicä deerlär, arkasında var çok insan, kim yardımcı olêr sizä, kim yardımcı olêr herzaman, kimä bekim ölä, ani memnun edeceniz, kimä bekim söleyeceniz. Yardımcı olêr bizim üüredicimiz Yuliya İvanovna, onu uje biz andık. O samıy çok bizä yardım eder, türlü-türlü işlär bizä annadêr, gezdirer bizi. Neçinki o pek tölä bizimnän bir akılda var, nicä sölemää, o taa biraz büük yaştan bizdän, üüredicimiz bizim, ama biz bir akılda, neçinki o da savaşêr, ani biz dä alalım üüsek er, onun da adı orada var. Sofiya, kim taa yardımcı oldu? Sanêrım ki, üüredicidän dä kaarä, bekim dostlarınız, bekim hısımnarınız, evdä analarınız, bobalarınız. Analarımız, bobalarımız, elbetki, destek olarak bizi taa kuvet bizä vererlär. Hem dä hep üüredicilär bizim okulumuzdan, bizim одноклассники наши тоже за нас постоянно болеют, всегда искренне рады нашим результатам. Спасибо им всем большое. Var nicä sölemää, te onnar dooru söledilär, üürenicilär, üüredicilär. Bütün okul bizä yardım olêr, neçinki onnar olmaydılar, biz dä alamayaceydık bölä üüsek uur. Hep yardım eder bizä. Ещё вчера мы были на конференции, на завершающей конференции в Кишинёве в Доме правительства, где наш лицей, наш ученический совет занял первое место по охватам. То есть наши ученики, всё благодаря им, мы вовлеклись, сделали вовлечение 100% и заняли первое место по всей республике. Bravo, поздравляю. Kutlêêrım sizi bu gözäl başarılarlan. Taa bir kerä annêêrım hem görerim, ani küüdä, Gagauziyanın küülerindä var talantlı uşaklar. Bütün Gagauziyada var talantlı uşaklar, var bizim gelecemiz. Sade lääzım, nicä deersiniz hepsiniz, lääzım koymaa kuvet, lääzım haylazlanmamaa, çalışmaa. Bu da var, ama haylazlıı bırakêrsınız bir tarafına. Ne acaba adayacınız, ne söleyeceniz kendi komandanıza? Ne lääzım, bekim, taa olsun komandanızda, ani bölä, nicä deerlär, bollanmamaa, ama ileriyä dooru üüsek uurda çalışmaa? Naşey var söleyim, bu yıl bizdä bitki, da naşey taa ileriyä dooru da olacek oyunnar, biz lääzım, как бы, savaşalım onnarda da almaa üüsek erleri. Sora уже öteyä dooru başardıynan liţeyi, уже hepsinin yolu başka, no hep savaşacez tutmaa, как бы, связь olsun bizdä. Hem dä mutlaka örnek olasınız uşaklara, kim ileriyä dooru sizin işlerinizi, sizin çalışmalarınızı ileridecek. Nu, naşey sölemää, ani komanda bu yıl ne olacek taa oyunnar, biz lääzım olalım hep bilä, da alalım genä üüsek uurları, hem lääzım olalım örnek, dooru örnek bizim küçük evlat boylarına, neçin ki onnar da lääzım göstersinnär, ani Kazayak küüyündä var bölä akıllı hem çemrek uşaklar. Sabaa bizdä bitki oyunnardan birisi. Hem bän sanêrım, ani sabaa biz lääzım hepi kuvetleri koyalım, ani almaa en üüsek eri. Savaşacınız? Da. Savaşacez, elbetki. Diil lääzım utanmaa sölemää, naşey sän bilersin. Hem sade bölä biz var nicä taa üüsek uurda kendimizi gösterelim. Komandanızda var mı ölä bir deviz gibi olarak bir şey? Ne lääzım bir, iki, üç yapmaa, ani var mı ölä bir şeylär ya da çalışarkan ölä şansora bir-birinizä? Ölä определённый, как бы. В прошлом году был проект «Единство в многообразии», и у нас был девиз, связанный тоже с нашим названием. Чтобы лучшую закуску приготовить, надо нам всё лучшее подготовить. Там была логика, сплочённость. Что ещё там было? Türlü-türlü vardı. Türlü-türlü laflar. И, конечно, это связано с шавермой. Потому что как все продукты, так и качество. Получается шаверма. Да. Sizin ardınıza komandalar olaceklar. Onnar hep bu adı mı alaceklar komandanın adını ya da başka ad diişilecek, ya da Kazayak küüyün oyuncuların, intellektual oyuncuların bu komandası lääzım ilerlesin? Нет, bana kalsa, onnar alaceklar kendi adını. Çünkü bu ad bizimnän kalsın asoţiaţiyada. Onnarda var bizdä taa komandalar, onnarda уже kendi adları, kendi devizleri, onnar уже kendileri toplêêrlar. Taa bir kerä sizä kutlamakları, bütün küüyünüzä, bütün sizin komandanıza, yakın insannarınıza, analarınıza, bobalarınıza, üüredicilerä. Gerçektän sizinnän hodullanmaa var nasıl, hem hodullanêrız. Çünkü bakarkan bölä başarılı çalışmalara, sevineriz, ani var Gagauziyanın gelecää, var Gagauziyada bölä gözäl kızlar, çocuklar, akıllı kızlar, akıllı çocuklar, akıllı üürenicilär, kim gerçektän Gagauziyayı temsil edecek üüsek uurda, ileriyä dooru da. Sizä ii başarılar deerim, yolunuz açık olsun, hepsi. Neredä katılacenız, ne türlü yarışmaya da katılacenız, neredä yolunuz olsun, herzaman açık olsun yolunuz, herzaman başarılı olsun. Ama daa nicä herkeziniz dediniz, ne kadar taa çok çalışmaa, ne kadar taa çok işlemää, ozaman da çalışmalar başarılı olêr. Saa olun. Saa olun. Saa olunuz. Kazayak küüyünä selämnär. Saygılı seyircilär, isteerim sizä söleyim, ani büün studiyamıza geldilär Subkuş Malой Guguţa intellektual yarışmanın oyuncuları, tarıyıcıları Vladimir Topal, Aleksandr Kol hem Sofiya Fazlı. Saa olunuz, gününüzü gözäl geçiräsiniz. Bekleriz eni ii başarılarınız sizä. Saa olun. Saa olun. Saa olunuz, programamızı ilerlederiz.